Merci. Pour la déposer. Et voilà, la gerbe de fleurs, le comité du village, taddart Tiziṭ. Déposer-tt-id. Zug après Ayus. Tamezwarut-agi, dexxan-nsen. Tagi le comité. Tura, la section RCD, Ililten. Wexxer kan akkagi. Tanemmirt-nwen. I tihina. Taqcict-nni. Xaled. Wa Ǧaɛfar, wa Ǧaɛfar. Xaled. Wexxer kan akkagi cwiṭ. Xaled, tinna. D tiqcicin kan. Eh ben, atan l'avenir du FFS, alors, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen, c'est très gentil. Merci, c'est Eli. C'est l'avenir. Très bien. Inchallah. D ayen yeẓẓa ara d-yemɣi. Inchallah. Ad ilint l'avenir n tmurt, yak. Voilà. Alors, dayen, tura uɣalem akka di Xaled Tazaɣart. Ouais, FFS authentique. Tanemmirt-ik a Xaled. Tanemmirt-ik a Xaled. Ma ulac aɣilif, nesɛa un cadre ad s-nefk. Bien sûr, c'est avec lui. Il est que les deux députés démissionnent. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ma ulac aɣilif, a Dda Yusef, nesɛa un cadre, d arrac n Tezmalt i t-id-ixedmen. Voilà. Kan akka. D'accord, nna, ɛeddi kan. Awal kan i umezruy kan. Aṭablu-agi ixdem-it-id yiwen ilemẓi n Tezmalt, isem-is Belɛid Weɛmara. D mmi-s seg umjahed, ata yedda-d yid-neɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt, ad s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik. Ad yeɛfu Rebbi baba-s n Tezmalt, ad yessiɣzef Rebbi leɛmer-is. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Belɛid. Ṣaḥit a gma, ṣaḥit, tanemmirt-ik. Ad yessiɣzef Rebbi leɛmer-ik keččini, ad yeɛfu Rebbi baba-k, i ccuhada merra akken ma llan. Voilà, très bien. Tanemmirt-nwen merra. Ṛṛeḥma Rebbi wessiɛet fell-as. Tanemmirt-nwen. Rebbi ad yessiɣzef Rebbi deg leɛmer-im. Ncallah ad tawim lḥasana, ad tawim lbaraka. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akka tellam da. D acu ara wen-d-nini ass-agi ɣef lmuhub, ayen teẓram i neẓra deg-s, kif kif. Voilà. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa merra. Mais qbel ad nkiti le lieu, bien sûr, aṭas ad d-ɛeddin bac ad ẓren aẓekka. Voilà. Une minute de silence, parce que dihina nebɣa ad tt-nexdem dagi, ɣer uẓekka-s, je pense d wagi d amḍiq-is, ɣef wagi tt-neǧǧa, mačči d titat i tt-nettu dihina, mi nxemmem le débat-nni. Alors, ad ssutureɣ deg-wen dqiqa n tsusmi, ma yehda-ken Rebbi. Bien sûr, bien sûr. Sergigi. Tanemmirt-nwen akken ma tellam, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ken-iɛawez Ṛebbi, ncallah. Iga Ṛebbi kunwi truḥem-d ar dagi, ar 40e jour-agi. Nekni, ncallah, ad nruḥ ad ndir lferḥ-nwen akken ma tellam. Ad awen-nerr di lferḥ, ad awen-nerr deg wayen yelhan, mačči di teswiɛin yellan akka am tigini. Ad awen-nerr deg wayen yellan d lferḥ. Ad d-iɛeddi ccix ɣer lfatiḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ccix Lbacir. Après ma nfak lfatiḥa, win yebɣan ad iẓur aẓekka-s, ata dagi. Ama d la photo, neɣ yebɣa ad ixdem ḥaǧa. Iyya a ccix-nneɣ. Dɛwa lxir. Ṣerḥen-awen, d aɣ-iruḥen. Walakin ur iruḥ ara. Ur iruḥ ara. Ayen d-yeǧǧa, lḥemdulillah, ad yeqqim i dderya, m dderya, m dderya, m dderya. Mi ufan di Sidi Ṛebbi, imdanen am wigini, mačči ḥaca mi ara yemmut yiwen, i ilaq ad ten-ttɛuzzu akkagi neɣ ad ten-ttkerrim akkagi. Ilaq même di leḥyat-ines, ad nettruḥ ar ɣur-s, ad d-nettagem. Xaṭer wigi daɣ i ttruḥun akkagini, imi d-nniɣ d lɛinṣer, d lɛinṣer, d lɛinṣer leḥlu. Ad d-tawiḍ ar ɣur-s tamusni, ad d-tawiḍ ar ɣur-s ttarix, ad d-tawiḍ ar ɣur-s ttrebga, ad d-tawiḍ ar ɣur-s mkul d lḥaǧa, fi ttnadiḍ, ad tedluḍ ar ɣur-s, ad tt-id-treqdeḍ, ad tt-id-tawiḍ. D lakul. D lakul n ddunit akk. Xir ma yekcem yiwen ar lakul-agi nniḍen. D lakul n ddunit. Netta daɣen ass-agini, d acu ara neḍleb di Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Amin. Ufan a Sidi Ṛebbi, iḍker-d yiwen ubrid, asmi kif yemmut Dda Yusef, ad t-iḍker Ṛebbi s lxir dagini, ad neḥsu kan belli yefka-d yiwen wawal, d lmesl d ameqqran. Aɛi iteddu ad t-yawi ar ṭṭbib, yufa-d imcac, neɣ ad iruḥ ar Fransa, yufa-d imcac zdat-s. Muqel kan ṛṛeḥma yesɛa deg wul-is wagini, i d-iqqimen ɛad ar yemdanen. Tellement yesɛa leḥmala, yesɛa lxir, yesɛa ṣṣeḥ, ula d imcac ɣaḍen-t, yettru fell-asen. Yenna-as i Dda Yusef, wa asen-igen leqrar. Wa ad asen-igen leqrar. I nekni wa ad aɣ-igen leqrar. Ur nexdim ara leqrar i yiman-nneɣ. Xaṭer nekni nekkat-id-ina akka s Leqbayel. D acu i d aɣ-ixuṣṣen? Wellah ar d aɣ-txuṣṣ leḥmala. Wellah ar d aɣ-ixuṣṣ d lxir Rebbi gar-aneɣ. Wellah ar d aɣ-txuṣṣ tagmat Rebbi gar-aneɣ. Wellah ar d aɣ-txuṣṣ aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-ixuṣṣen Rebbi gar-aneɣ. Ur nemyeḥmal ara. Wellah ma nemyeḥmal. Wellah ma nemyeḥmal Rebbi gar-aneɣ. Nettemyarkaḍ Rebbi gar-aneɣ, nettemyaɛfas Rebbi gar-aneɣ, nettemdullu Rebbi gar-aneɣ, nettemɣullu Rebbi gar-aneɣ, nettemyaḥsad Rebbi gar-aneɣ. Ufan a Sidi Ṛebbi ma d-yekker yiwen, nekni d ixulaf-is. Nekni ad t-iseǧǧɛen, nekni ad yilin deffir-s, nekni ad t-iɛawnen, nekni ad yilin d tuyat-is, nekni ad yilin d tiɛewzin-is. Walakin Allah ɣalib. Ad aɣ-iwefeq Rebbi lxir, ncallah. Ad ɣ-d-ihdu Rebbi lxir, ncallah. D aya ɣer Rebbi, ad s-nedɛu Dda Lmuhub. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Amin. Ad fell-as isemmeḥ Rebbi. Amin. Ad t-iǧɛel Rebbi, ncallah, n at ṛṛaḥa, d at ṛṛeḥma, ncallah. Amin. Ass n lǧumuɛa. Ad iǧɛel Rebbi, ncallah, fi aɛla ɛliyyin, maɛa ṣṣiddiqin, wa ccuhada, wa ṣṣaliḥin, wa ḥasuna ulaika rafiqa. Iǧɛel Rebbi, ncallah, amkan-is di ṛṛeḥma. Amin. Iǧɛel Rebbi, ncallah, amkan-is di lǧennet. Amin. Ad iǧɛel Rebbi, ncallah, lɛitab-is ḥaca ayen yesɛedda di ddar ddunit. Amin. Ad as-iɣrem Rebbi, ncallah, di ṛṛeḥma-is, ncallah. Amin. Di leɛnaya n Rebbi, d wass n lǧumuɛa, akken tewwurt dduɛa. Amin, walḥemdulillahi Rebbi lɛalamin, i warraw-is, temɣart-is, d yessi-s, d tfamilt-is, d taddart-is. Ya Rebbi, ɣas iɣab wudem-is, sser-is, d lḥerma-s, d lbaraka-s, d ttarix-ines, d awal-is, d mkul lḥaǧa d-iǧǧa n wayen yelhan. Ya Rebbi, ncallah ur iteffeɣ ara ixxamen-nneɣ. Amin. Ya Rebbi, ncallah ur iteffeɣ ara ixxamen-nneɣ. Amin. Warraw-is ad d-yazen Rebbi ṣṣber, ad d-yazen lqaḍa, ncallah. Ad ten-iṣebber Rebbi, ncallah. Mačči i nutni kan imi iruḥ, iruḥ akk i Lezzayer kamel. Amin. Ilaq ad neḥṣu akka belli i Lezzayer akk imi iruḥ wergaz-agi, mačči ḥaca i uxxam-is kan. Ad t-iǧɛel Rebbi, ncallah, n at ṛṛaḥa, d at ṛṛeḥma. I ṣṣadaqa-agi ṣeddqen fell-as, ad tt-iǧɛel Rebbi, ncallah, d nnur. Amin. Ad tt-iǧɛel Rebbi, ncallah, ɣef yidis ayeffus. Ya Rebbi, ncallah, di ddunit ad aɣ-tenfeɛ, di laxira ad aɣ-tcafeɛ, ncallah. Amin. i zzyara akk d-iruḥen, awer ken-iɛetteb Ṛebbi. Ya Ṛebbi, ncallah tẓurem tnurem, ncallah. Ya Ṛebbi, tewwim lbaraka. Awen ya Ṛebbi, ncallah, ɛawin lxir s ixxamen-nwen. Ad awen-iḥrez Ṛebbi dderya-nwen, ncallah. Ad awen-imḥu Ṛebbi sseyyi'at, yuqef-awen lḥasanat, ncallah. Ya Ṛebbi, ncallah, tewwim lxir, tewwim lbaraka, tewwim lhiba, tewwim nnur, tewwim sser, ncallah. Ad ken-iṣeḥḥa Ṛebbi, ncallah, ad ken-iweffeq Ṛebbi, ncallah, ar wayen yelhan, ncallah. Amin, walḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin, i taddart Tiziṭ. Ad yezdi Ṛebbi lxawa, ad iqwu Ṛebbi iɛerḍiyen, ad iqwu Ṛebbi, ncallah, lmumnin, ad yefk Ṛebbi, ncallah, ṛṛay iseɛdiyen d lmumnin, ncallah. Ya Ṛebbi, ncallah, ad isdukkel Ṛebbi cceml-nneɣ, ad iweḥḥed Ṛebbi, ncallah, ṣṣef-nneɣ ɣer wayen yelhan, ncallah. Ad yehdu Ṛebbi, ncallah, wi ur d-yehdi ɣer ṭṭariq lmustaqim. I useggas, ya Ṛebbi, ncallah, d aseggas n lxir, d aseggas n lbaraka, d aseggas n nneɛma. Ad aɣ-d-iɣit Ṛebbi, ncallah, s waman leḥlu, ncallah. Ad yerfeɛ Ṛebbi nneqma, ad d-inzel Ṛebbi ṛṛeḥma, ncallah, i tmurt-nneɣ. Ad tt-isser Ṛebbi, ad tt-iḥafeḍ Ṛebbi, ad ifak Ṛebbi, ncallah, lfiten, ad ifak Ṛebbi, ncallah, ḍḍulm, ad inṣer Ṛebbi, ncallah, kalimat lḥeqq. Di leɛnaya n Ṛebbi, ad inṣer Ṛebbi, ncallah, kalimat lḥeqq. Ad inṣer Ṛebbi, ncallah, kalimat lḥeqq, ncallah. Ad ifak Ṛebbi, ncallah, lfiten di tmurt-nneɣ, ncallah. Amin, walḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin, lxatima. اللهم توفنا مسلمين محسنين طائعين لله، لا مبدلين ولا مغيرين، لا فاتنين ولا مفتونين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. صلاة وسلام عليك يا رسول الله، صلاة وسلام عليك يا حبيب الله، صلاة وسلام عليك يا خير خلق الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. آمين، والحمد لله رب العالمين. Ad aɣ-icebbeḥ Ṛebbi, ncallah, am akka t-icebbeḥ. Awal aneggaru dagi. Nɛuhed-it zdat-wen. Ad nkemmel abrid-is arma nerna ar ɣur-s. Wali war da. بارك الله فيك. Ṛebbi tazmert a Dda Yusef. Ad yili Ṛebbi iɛawen, ncallah. Azul, si Xaled Tazaɣart, militant. Ass-agi usiɣ-d ar dagi ar Tiziṭ, à l'occasion du 40e anniversaire, du 40e jour n lmut n Dda Lmuhub, am gma-tneɣ, baba-tneɣ, aḥbib-nneɣ, un repère du combat, Dda Lmuhub. Nusa-d, mačči am tikkelt iɛeddan mi d-nusa d tanṭelt-ines, ass-agi d 40 n yum-ines, tikkelt iɛeddan nusa-d s leḥzen, mi ass-agi ay yi-tessurfem kan, ad wen-d-iniɣ ferḥeɣ ass-agi. S wacu i ferḥeɣ? Tikkelt iɛeddan aṭas n lɣaci i yellan, xaṭer d tanṭelt ad d-asen medden de partout. Ass-agi ɣas akka, d 40 n yum kan, usan-d aṭas n medden, lmeɛna-s, imdanen, imeɣnasen, ṭṭfen aṭas deg umennuɣ-agi n Dda, deg umennuɣ n Dda Lmuhub, fi ṛṛeḥma Ṛebbi. Donc, ad d-iniɣ kan belli amennuɣ-is d ameqqran, yezreɛ lxir, yezreɛ tagmat, yezreɛ la fidélité au combat. Donc, d lwaǧeb fell-aneɣ ad neɛreḍ amek ara d-nefk, ad nerr tudert i umennuɣ-is. La jeunesse. Arwes-iw. Deg Tiziṭ d arwes-iw, ncallah ad d-teǧǧ akk lbaraka i taddart-is, i uxxam-is. D argaz lɛali, atan yettwassen, ẓran-t akk medden. D ayagi ad d-nini. D-teǧǧ lbaraka, ncallah, i tfamilt-is, i taddart-is, i uxxam-is merra. Ṛebbi yeǧǧa-d lbaraka i taddart-is, i uxxam-is, d argaz lɛali, ijuhed. Nekk n At Ɛisa u Yeḥya, n At Sɛid Tiziṭ. Ṛebbi yeǧǧa-d lbaraka i taddart-is. At Tiziṭ. Ncallah ad d-yeǧǧ lbaraka i uxxam-is, i taddart-is. Akk way s-ittilin merra. Akk i ṭṭebɛat ɣumar n ddunit. Lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Nefreḥ yes-wen akk s ka d-yusan akka ɣer da. D lɛibad lɛali, Dda Lmuhub d argaz lɛali, ixdem tarix lɛali, iɛawen medden, yeǧǧa-d awal, tarix lɛali ur nettmettat ara di ddunit akk. Ad d-yeǧǧ, ncallah, uraw lɛali i warraw-is, i taddart-is, i kad d-ikecmen. Yeǧǧa-d ayen lɛali ur nettfaka, ur nfennu di ddunit. Nekkni tḥemmel-it taddart, yes-s i nettzuxxu, yewwi-yaɣ-d ayen lɛali. D ayagi ad wen-d-iniɣ, yeɛṭi-ken ṣṣaḥa, neǧǧa-yawen lehna. Yeɛṭi-ken ṣṣaḥa mi d-tusam ar dagi, d-terzam ar ɣur-neɣ, nekk d Kusayla, mmi-s n Lmuhub. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, yeɛṭi-ken ṣṣaḥa merra, i wid i d-yusan, iberraniyen, i taddart-nneɣ, surtout le comité de village qui a fait un excellent travail, une organisation, encore une fois, qui est impeccable. D acu ad wen-d-iniɣ, ya Rebbi, yeǧǧa-yaɣ-d lbaraka merra. Ncallah, ncallah akk merra netbeɛ abrid-is. Atan argaz-agi i iruḥen, nneɣ merra, mačči ḥaca nekkni, nwen merra aussi. Ad ken-ibarek Rebbi, yeɛṭi-ken ṣṣaḥa i tejmilt-agi, encore une nouvelle fois, et puis, voilà, ncallah kan ad nettemlili di lxir, deg wayen yelhan, ncallah. Ad ken-ibarek Rebbi lḥaṣun.